Kaitor labsak thang malbrum khazani takuk te bukuk Soitan chungno buphuru boro bahaike phemlok phai sung sawi mani aboni bagui chung Kaitor bai chalo motha bai chalo bukha hamya ango khatyo saisung tongnani muchung te saisung no ngai thango Soitan chungno 24 घन्टा ni bisingo 24 घन्टा no nono jisu bai chalo nani bagui chai to gei tongo bo jorano bahaike use khlainai bo abo kaham kino sawi mano bo 1 second phano magnang thangna riya chung 24 घन्टा ni bisingo baksa 1 minute phano bible pori jakya tei suri jakya hake sung Soitani khyo aram kino kasawi thango bible chungno tamasa EPIS berem remdok butang tangchinui chung borok bai choba nangaya tamoki nokhasakani mutai hamya rok bai pia o manakjak mol hamyani bugra rok bokrok rok tei sungsani phankrak rok bai se choba nangayo so otong kesep jorao chung sawi mana nango Soitan chungno buphuru bo jorao bahaike phemlok phai number 1 Soitan jisuni oro buphuru phai jefru Subrai jisu 40 din 40 rat o khali tong mani yagulo o khui tongfru Soitan afru no phayo ঠিক অমো হাইকেনো চিনি শাক জেফ্রু কেবেল ওংগি টংফ্রু বো খরগো পজা ক্লাই টংফ্রু गोबांमा वानामा बाय दुखु नांगै टंफ्रु Soitan आफ्रुनो चिनि शाकाओ एटेक क्लाइफायो नंबर 2 जों नुगो Soitan बुफुरु फाय जेफ्रु सुब्राय जिसु फला गथानि बिसिंतै अभिषेक अंगो एबा बाप्तिस्मा नावो आफ्रुनो चुकनो हानि कक साख्लाय जागो जों नुगो मार्क Otma kaham berem remsa betang tang sisa hake chukna hani kok saklai jaka nung ani khajani sajla ang nono belai ke hamsago omo hai kino kaitono chung jefru yasago joto sumsongno khibi wei bini kok khananani chingo phola gathani bisingtei saki renani chingo afro chini Kaitor chini samungno nugui hamsago tei hamare renani chingo swa renani chingo gian budi renani ceng afruno Soitan tonggi manya phemlok nani phayo joto hamari rokno kasunani bagui omo haikeno gobangma borok puilao ke Kaitorni samungo kirkir pia tabuk hanke konawa asugui simi nahari tongo kisa sakok baino bukha hamya angei WhatsApp bai Facebook bai buljagei Soitani phemlok mawo phemlok jagai kalai tongo aboni bagai khasani takukte bukuksong basadi Kaitorni bagui nini hamari no nungno manani bagui jungna basalainai number 3 Soitan buphuru phai jefru chung Subrai jisu o kharui poito beranani chengo step by step poito kujugo kanani chengo afruno Soitan bo jungno phemlok nani phayo jung nugo poito ragui phaidrobo suri mani bangai phaidrobo noknu khongo teibo jamila phayo personal life bo problem phayo waisu wisu kuglayo yaglayo omo haikeno baksa tamo jesek suri asungno problem phai hinai yakare rwmani bo nugo kathar elambago tamasa kaisa Kaitor berem remsa betang tangsni norok potali jakmani abo norok poito kwrak hinai sijangna bagise komornai rangsak suda hor bai sogui potali jago omo teike rangsangni slai tebo kaham norokni poito bo soitongna teike ma potali jakthai hake Jisu Christ nukjakfru norok lobjaknai mokhang sungrujaknai bori jaknai aboni bagui khabai thaikrui chung poito kwrak hinai sijakna bagise Soitan chungno phemlogo chini poito kusawi tongna bagui chini poito tei loria tei khe tongnani bagui chini poito rangsakni slai tebo kaham ongnani bagui chung khalogui ma tongnai o phemlok mung srapjani bagise aboni yagulo Jisu o nung tongthogui mang tongwano nobar watui phaifru o nini poito kisapano lori glak so faidi chung Soitani gobangma samung tei phemlok mani jorano tei sijai tongnai wano afa Kaitor chungno jefru gobangma hamari renani chengo Soitan tonggi maya phemlok nani bagui problem khiklainani bagui ma phayo chini khas subainani bagui sumsogo khiklaida mano hanai bo phayo aboni bagui chini Kaitorni kok o elambago rojago sung Soitani phemlok mano sawi manani bagui tei salbrum Kaitorni ha warnani bagui khajani takukte bukuksong faidi sung Subrai jisu o tongui Soitano mechen laiwano Kaitor norok joto nono hamari khlai tong amen